Jadi hari ini aku masak sop teman-teman, karena Drella lagi batuk, jadi nggak bisa makan yang berminyak, harus makan yang rebus-rebus bening sop. Jadi aku bikinin ini karena kebetulan Drella ini doyannya mimi sama kayak aku. Jadi kalau nggak dibikinin yang gini nanti juga ini pasti banyak drama. Biasanya ada banyak drama kalau udah dikasih makan yang beginian gitu teman-teman ya. Jadi hari ini aku menunya sop ayam.